Таштып аймаанда мал азығын тимнир тоғыстар пасталыбысты. Чыл сай анда 5000-ға чағын гектар чирде от сабыл парча. 7000-ҷа тонна азых пилетілче. Пу тоғыснаң 35 крестьян-фермер хони паза «Нива» пірігіс айғасча. Пӱӱл «Нива» тоңастығлар салбады, прай кӱзін от сабарға тастапча. Тайға порали чирлерде мал азығы чахсы алылғадағ. Пылтыр 1 гектардаң 15 центнер сых пар турған. Пӱӱл дее анаң тӧбін полбадағ. Удобрение чайылған хыраларда анаң даа кӧп полар. Малларны тосхымны хыстат парыбызарға чидер. Азых нинҷе дее полза артых полбас. От тимнеп алзалар, артых полбас. Ханҷа чыл тимнепчелер мында. Хыс тооза прай садыл парча. Пірдее от халбинча. Мында пістің район істінде садыл парча. Алай ба пасха чирдең киліп алып парчалар. Ханҷа кем от тимнеен, всегда садыл полча аны. Оңдай сыхча. Таштып аймаандағы чонның паза аал хони пірігістерінің холында 10 000-ҷа інек, хойлар саны 3000-ға чағын. Сағам хуруғ кӱннер турча. Сабылған отты алар тус чит килзе, наңмыр ла чабыспазын тіп сағыссырапчалар хырыҷылар.